Pesaleme ya lekgolo, lefatshe lohle le memua hore le sebeletse Modimo wa nnete. Pesaleme ya diteboho. Phahamisetsang ho Jehova mehoo ya lona ya thabo, lona kaofela ba lefatsheng. Sebeletsang Jehova ka nyakallo, le itlhahise pela sefahleho sa hae ka dipina. Le tsebe hobane Jehova ke Modimo, ke yena ya re entseng, mme re ba hae, re setjhaba sa hae, re mohlape o aloswang ke yena. Kenang dikgorong tsa hae ka diteboho, le mabaleng a hae ka dithoko, mo leboheng le rorise lebitso la hae. Hobane Jehova o molemo, mohau wa hae o hlola ka o saeng kae, le botshepehi ba hae melokong le melokong.